Хьал доьгӀуш ду, кхидӀа хьал доьгӀуш ду, маше йохло, маше ца йохло, даьтта коробки чохь долу, даьтта дохлуш ду. Иштта погода ю кхузахь. Ислам, хӀун бахьана дара вай совсар хӀинца? Вай коробка шелла луьйчу дара, цхьа жима коробки чу даьтта шелла луьйчу. А, Ислам, ас. Иштта хьовсийша метте, Ӏаламера. Берда дӀа ма догӀала. ХӀинца шел долуьйтуш хилча, йогӀу-йогӀучу хенахь ма шел дара еш хир. Валла, и хилам ца хилара, хӀара просто подъём шеккхе йолу дела. Иштта стигала гой шуна. А, Ислам, де реза вала, люк яккхийтина мел цунах. Ас гӀа шун дӀасахьовсийти, тхо дӀахатта. Дела, ма кхийра еш, са. Олен сала. Уй, де ваккха, я. Ваккха, хӀун йо вац? Са непредвиденно, са хӀума хӀун яла. ХӀун яра, я? А? А? Села Ӏадду. Села Ӏадду. Эшим кхерин со вай бердах дуьхьал. Ой, ой. Мича ду? ХӀун дӀайоьдуш? Мо? ДӀая, дӀам сегӀа, совсем. Мел тӀе гӀолю, мичай? Мел тӀе гӀолю. ХӀун ю, я? Села Ӏад, радуга. А, ой. Де, сон хьалха шун цхьа барс гина меч ма вара ду. ШолгӀа и дара суна дагадеа. Суна гуш хӀума яц, Асланбека, Ризвана кхерча чӀогӀа самукъадаьлла кхер ду. Ой, хьуна ца го? Хьала тӀе. А. Хьо яц. Ин хӀинца ю, просто ракурс дика яра цигара. А. А.